频道。Thank you, Zhu Hong. I can hear you. Okay, thank you very much. Hello, 好的，非常感谢各位大家好，谢谢大家来参加我们的周日，在美国的周日净土法会。好的，我看到老和尚已经启程去韩国了吗？我没有看见他。Okay, 好的。Well, I think he's going to check out on something. He should be back. He's not leaving until next week, I'm told. So that's why I'm. 我是在看一看，他是应该回来的。他，还不会马上去。我是要下一周去。北加州跟他在一起一点时间，也许是下周五，你们两个人都要回韩国，没有鼓掌吗？时间过得飞快啊，所以他们两位都去韩国，所以你们中很多人to the temple anymore until next weekend. 若到下周末才能再回到寺院，那么今天就是要和他们说再见的机会了。我不知道你们有没有想要讲的，有没有想要问的问题。这两位要去 K-pop 的韩国电影、韩国音乐的地方了。你们得记得 you may not have any questions, but I'm sure you talk to 你们也许没有问题，没有什么要提的问题，但是我相信你们在和同事的交谈中，他们一定会对净土有一些要提的问题，很多关于净土的信息能够找到的并不像禅宗的信息那么详细，关于净土的信息并不清晰。宣华上人把中国的大乘佛教带到美国来的时候，出于某种原因，他选择并没有聚焦于净土，不管他的原因是什么，所以我的同辈们，我这一辈的僧人们，他们本身对于净土没有太多的了解，所以除非你们问，我没有什么可以告诉你们。我倒是很愿意坐在这里微笑着看着你们，跟你们打招呼，问问你们的家人怎么样，你们的母亲父母怎么样。所以这就是佛教教导的性质，如果你们没有什么问题的话，那就没有什么可以教的。如果你们没有要处理的问题，那么我们就都很开心了。看到了老和尚在这里，所以这是在周日早上向他请教的最后的一次机会了。首先呢，我有一个问题，
问给老住持，你感觉还好吗？他已经完全的不用药，不用药品了。顺便说一下，他已经不用任何的药了。经过13年的用药，心脏的药，胆固醇的药，高血压的药，现在都不用了。我希望等我到他这个年纪的时候，我也可以不用药。那也许呢，我可以现在就开始用药，然后到时候再不用药，等我达到他的年纪的时候。你感觉怎么样？Translation, he feels like a spring chicken. Now, 翻译，他感觉就像是春天的小鸡一样。他的针灸大夫告诉他不要再用西药了，所以他感觉现在比以前很长长一段时间都要健康。比他吃药的时候要更健康。那么你去了韩国，不再有针灸大夫了，怎么办呢？No Kaiser over there, no acupuncturist over there, not the same acupuncturist anyway. Korea, you have 同样的针灸大夫不会在韩国了。韩国你们有针灸医生吗？con không có biết về Phật pháp mà Đức Phật dạy con tới ngày hôm nay thì dầu quanh đó có thế nào có chết ở đâu cũng chết con biết con sẽ tới đâu tu sẽ đâu thì con không có sẽ chết dù ở bên đó chết ở bên này hay bị Việt Nam không có thành vấn đề là con rất là an tâm阿弥陀佛，师父，我不知道在韩国有没有 Kaiser。如果没有的话，我就买健康保险。无论如何，现在我记得在那个时候，全寺的人都向我顶礼了3次，要求我，恳求我。在韩国停留1年，所以我回来向师父请求了允许。我是想要在报答佛对我的恩情，在我什么都不知道的时候教了我佛教。在美国，在越南，在韩国，不管在哪里都不是问题。我在哪里我都内心有安宁。师父说很好。你们听到了他所说的，不要认为是我让他说的。他说了，如果他在韩国去世，那也是可以的。第九号，好，另外一位韩国女士，谢谢师父。我常常在周二的时候加入老和尚的念咒课，我从他的念咒课中获益很多。请老和尚在韩国保重，保持平安，然后再回到美国来。师父说翻译，我的意思是为老和尚翻译。好的，我们现在已经有一点动情绪了。你们这些人，你们是不是修行人？好 ，DTT。This is a young abbot
这是年轻的住持，他在韩国停留了三年，他有经验，给他一些建议吧，先知法师。Did he talk about acupuncture or something? 他是讲针灸还是什么吗？Oh yeah, that's true, isn't it? I do have a disciple. 是的，我确实有一个针灸医师的弟子。嗯，非常好，感谢你提醒了我们。老住持在韩国有一位弟子是针灸医师，希望他不会带来危害。好的，非常好。还有没有其他人想要问他问题？在你去世之前。好，金林寺。Đi qua Đại Hàn thì con không biết là có dịp gặp lại thầy nữa hay không. Có thể là thầy đi trước về cực lạc, có thể là con cũng đi trước. Cho nên sẵn dịp hôm nay con xin phát tâm có một vài lời xin sám hối với thầy Hiền Trì. Okay, they're getting mushy again.好的，大家都有一些情绪了，有一些动感情了。阿弥陀佛 Master, before 阿弥陀佛师父，在先知法师启程去韩国之前，我不知道我有没有机会能再次见到他。也许他会在我之前去，也许我会在他之前去往生净土。所以使用今天的这个机会，我想要向贤持法师讲一些。师父说你们。如果你们两个人都去净土的话，你可以在那里跟他讲。你为什么一直在讲这么快就要走呢？这太忧伤了。thì mình nên nói ra những cái gì mà mình cảm thấy nó còn đè nặng ở trong tâm hồn của mình. Oh, Amitabha, no, Master. When I go to the pure. 阿弥陀佛，不，师父，等我往生净土的时候，我会很开心。没有什么忧伤的。不过呢，通常如果一个人要远行的话，会有告别。如果他不回来的话，我们想要把一直在心里的话要告诉他。Thành ra, trong khi mà nói chuyện với thầy, có đôi khi con nghĩ con là bạn của ổng, cho nên con nói chuyện là rất là thẳng thắn hay là rất là ngang hàng, không có sự cung kính. Master, so the old abbess, 师父，
老住持贤持法师和我在前是同修，我们相互了解，已经快20年了。有的时候，当我跟他讲话的时候，我感觉他是我的朋友。有的时候，我会这样直接的说出来，就好像是我跟他是在同样的位置上。我所讲的也许并没有恭敬，I know that Master C is not attached. 我知道贤持法师不执着于这样子的内容。有的时候，他甚至跟我开玩笑。Her husband, in a very natural way, but sometimes I felt like he has been wearing. 很自然的方式跟我开玩笑。有的时候，我感觉。Proper etiquette with him.因为他是穿着僧袍的人，所以我要对他有正确的礼仪，合适的礼仪。hoặc là những cái lời nói vô tình hay cố ý thì tất cả những cái điều đó con xin sám hối. So I would say it in a short way so that I. 所以我简短的这样讲，我。不浪费时间，我确实非常诚挚的、恭敬的忏悔我的行为，我对他的一些行为，也许是这些行为，这些不恰当的行为，甚至于一些话，不管是有意还是无意的，所有这些呢，我都要忏悔。Thường nghĩ trong đầu thôi là thầy á, mỗi đầu ai gặp thầy thì cũng rất là thích nghe thầy kể chuyện đời tôi hoặc là hướng chỉ cho cái sự mà tu hành. Nhưng mà con nghĩ rằng nếu mà ta ở gần thầy một thời gian đó, thầy nóng nảy quá, thầy ưa nạt người ta la sùm đó thì chắc từ từ là người ta...tránh thầy hết, như vậy là thầy không có giữ được cái duyên đối với chúng sanh, thì đó là cái ý nghĩ con phải cần sám hối. Shocking. 令人震惊。So specifically that sometime I. 所以具体的说，有的时候，我在我的脑子里想，不管谁遇上了贤持法师，他们都会愿意听他讲他的人生的故事，这能够帮助他们进入修行的模式。我觉得这些人如果亲近他，那么慢慢随着时间的流逝，他会失去对于脾气的控制。他们这些人们也许不愿意亲近他、接近他，
这会使得众生离他比较远。对于这一点我想要忏悔。师父说非常好，他开放了，他开放了自己的心扉，敞开了自己的心扉。那么老住持，你有什么好，你有什么要说的吗？ở đây thầy chủ trì tạo chùa trường máy lạnh máy quạt máy máy ấm cơm nước không có thiếu cái gì hết. Chúng ta tôi mới rút kinh nghiệm là không phải tại ông A bà B rồi mình không tu, hay là tại mình hiểu lầm thầy này cô kia thế này mình không tu. Nhưng lục tổ dạy như pháp của thầy giảng, mình nhìn trong đầu của mình á, mình thấy nó như thế nào thế nào, cái đó mới quan trọng. Hãy nhìn xung quanh. Thầy ơi giảng, nhìn xung quanh là mình cũng là ngoại đạo thôi, nhìn nó ngoài thôi. Người ta nóng, người ta làm phạm giới, người ta chuyện của người ta. Đút tay vào lửa, người ta phỏng, không phải mình phỏng. Mình có đút tay vào lửa không? Mình tới đâu rồi? Thành ra con rất là tâm đắc với thầy giảng pháp luật bổ rồi. Mình nhìn trong cái đầu mình á. Hồi bữa nay tại cái chị đó, cái bà đó làm tôi bỏ chùa là tại thầy thế này, tại cô kia thế kia. Mình đâu biết chừng nào. Giờ tôi nhờ cái kinh nghiệm đó mà tôi rút ra được. Bây giờ tôi đi đâu cũng vậy thôi. Trong cái đầu tôi phải nói ngoài. Tôi xin hết. Amitabha, there is one thing that I would like to share with you. Amitabha. 我想和大众分享一件事情，作为一个修行人，我们可以坐在森林里，我们可以在与在野兽横行的地方修行，蝎子、老虎。在这里呢，师父为我们提供了一个寺院。我们住在屋子里，还有空调，所以我们可以容易的修行，不要误解其他人，其他的僧人在外面，他们所做的事情给你们带来麻烦，就像是六祖所说。只要看自己，看自己的内心，不要向外看。不管在外面其他的人做的什么事情，那是他们的问题。不管他们是没有守戒，还是他们发怒，这些都是外在的。只要看自己的心。我跟随师父修行，师父教我们六祖坛经。这些呢留在了我的心里，不是说师父说了什么，师父说了什么，其他人做什么，其他人做什么影响着我，对我来说都是同样的事情。我要看自己的内心，不向外看。Và nhờ thực tập đó mà con cũng thấy rõ rằng mỗi khi mà mình nhìn cái lỗi của người khác đó là mình đem rác vô trong đầu của mình. Tại sao người ta có lắm điều tốt đẹp mà mình không thấy, mà mình cứ thấy cái lỗi của người ta, thì càng thấy lỗi của người khác đó, thì cái lòng tự tôn của mình đó, nó càng tăng cao. Và như vậy rất khó mà nhập đạo. Đó là cái kinh nghiệm trong một thời gian trước đây của con. Mà bây giờ con không có, con thường tự sám hối và con không có phạm nữa. Amitabha, what Master C. Venerable Xin Chi, 阿弥陀佛，贤持法师所讲的，提醒着我的，我也是这样做的。因为这些的修行，我也常常提醒自己，每一次都不要去看其他人的过错。
如果我们不断地去看其他人的过错，其他人的问题，那么你就是傲慢的。你的业会增加，这会使得你很难修行。所以我常常观自己，进行自我忏悔，提醒自己不要再做犯同样的错误。师父说很好，我只要因为你还在，趁你还在，我能不能够也忏悔？我向你们所有的人忏悔，非常做了一个非常令你们不愉快的人，只是讲你们的过错，讲你们多么的傲慢，讲你们多么愤怒，讲你们多么愚痴。对于你们所有的人，我都没有讲什么好的话。我不知道为什么你们还在这里。Đúng chánh pháp, con ở trong một đạo tràng chân chánh, có một chân minh sư, chân thiện tri thức hướng dẫn con tu hành. Thì con cứ lại như vậy và con tự kiểm bản thân, nhưng mà cái thói quen nhìn ra ngoài nó chưa có bỏ và cũng thường bị ảnh hưởng bởi những lời thị phi. Cho tới khi Hòa Thượng Tuyên Hóa hiện ra như là một ông hộ pháp rất là to. Hòa Thượng nói, thời gian còn không bao nhiêu nữa, mà ngại tối rồi á, thị phi, rồi rại tối á, đem rác vô đầu. Không có lo mà điều chỉnh đó, không ai cứu được đâu. Thì con nghe con rụng rời hết, con nói là quả thật tu là mình phải nhìn lại chính mình. Lỗi của ai thì nhân quả người đó tính, không có ăn thua gì tới mình hết. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, I would like to. A Di Đà Phật. One more thing is that I. 我想要再讲一点。Not my fundamental mind. I don't look at other. 如果我能够以自己的本心来看的话，那么我就不会去看其他人的过错。有一次，宣化上人朝我吼了，所以我每一次向他顶礼的时候，我都会在内心里想。我要走正道，师父，请你指导我，引导我。每一次我都是这样向他顶礼的。我看向自己的内心，但是由于我的习气，我难以放下。因为其他人的这个是非对我的影响，有一次。宣化上人出现了，他就像是一个非常大的护法，非常大。他说，那次他跟我说，你没有足够的时间留下来了，你没有多少时间留剩下了，你为什么要担心其他人的是非呢？对错呢？你为什么不去修正你自己呢？在那个时候，到那个时候，没有人能够帮助你。实际上是这样子的，因为因果，因为我们创造的因果，我们必须要承担，没有人能够为我们承担这些因果。师父说，好，让我来问永华一个问题，当你往生净土的时候，你要去哪一个国家？宣化上人的国家还是我的？我只是需要预先知道。Dạ, con thấy hoa sen của Phật là con lên liền chứ con không phân biệt nữa. No, no, no. You came here.
师父说，不是不是，你来到了这里，作为一个越南人，你不能够说我愿意做任何的东西，你必须要做一个承诺。你是要在净土，你是要做中国人还是越南人？你们看到了吗？这些人在讲死的时候，我有很多的问题，你们这些人通常不会想到，这是习惯。你在净土里，净土中是要做一个越南人还是做一个中国人？承诺。So she won't say. 他不会说，他不准备说，他只是说把我送到那里去。What about the rest of you? 那么你们其他各位呢？你们要去哪里？假设你们能够往生净土，通过我们的这个火车站往生净土，你们要做什么样的人？是要做越南人还是做中国人？Of course, what do you think is a big...当然，你们怎么想？这是一个很大的世界，净土是一个很大的世界，那里有美国，有越南，中国。他说没有分别。听着。有物理上的限制局限，你去了净土，你要在菩萨和菩萨一起修行。在我的国家，菩萨们是越南人。Okay, go ahead, go for us. Before you ask a question, 好的，金灵寺，请讲。在你问问题之前，回答我的问题。你是准备做中国人还是越南人？谢谢师父。我把您看作是我的爷爷，我会去。They call me old, they call me daddy. 去访问您，我把你看作是父亲。师父说，这些人把我叫爸爸，我想他们因为我朝他们吼，批评他们这么多年，现在开始对我不好了。那么你们其他的人呢？你们是准备做中国人、越南人、美国人？我并没有告诉你们我会在哪里呢。谢谢师父，我想要说谢谢你。他为我的家人所做的一切事情，对于我的家人，对于我的先生，如果没有他，我无法到寺院来修行。我的先生非常的敬佩贤持法师。我和我的家人都非常重视他所说的话，所以他不在的时候呢，我们会非常的想念他。每一次他离开美国的时候，我们都盼着他回来，这一次也不例外。我们期待着他能够回来，等待着他回来。韩国人想要让你去韩国，美国人想要你回到美国来，你们听到了吗？我能不能问师父，师父是下一周二是贤持法师还有念咒课，那么念咒课之后，我们能不能有一个小的 party 向他告别？师父说，我不能够相信。每个人都想要看见我，我们能不能够有一个 party？
为什么不呢？这是最后的机会了。好的，还有其他人吗？ Sarah K. Sarah 有一个评论，谢谢师父，先知法师，非常感谢你所做的一切，感谢你教我们关于舍利子的知识，我们都非常的感恩所有这一切的时刻以及你的教导。我还要补充，韩国人 Yang Sang 询问了贤持法师的医生的这个身体的情况，我们向方医生做了询问，得到了一些信息，我们会在贤持法师在韩国期间照顾他。贤持师父说很好，非常好 ，macho nacho。谢谢师父，我想要向贤持法师表示感谢。几个月之前，我向贤持法师请教了一个问题，他给了我很多的帮助。那么，在此之后，我越来越愉快，我也能够更好的修行，要感谢他给予我的帮助。Oh yeah, seven. 好，第七号。Yeah.Con nói con mừng quá, sao hồi nào xá lợi mỗi khi mỗi năm con đi dẫn Phật thành là sắp hàng dài dài mà chiêm dưỡng một cái đã phải đi không có ngó kỹ được. Mà giờ mình có xá lợi trên tay, thầy cho mình mấy ngôi lặng nhiều ngôi lắm, mình mừng lắm. Cái con chị nói con ngó đi ngó lợi ngó cho đã cái đem vô bàn thờ lên. Cái từ sao mà nó nhiều lắm.Các con suy nghĩ là hồi giờ chia ra để sau này mình có 8 đứa con, mỗi người cho nó 2 tháp nó thờ, cúng xá lợi Phật. Cái từ đó tới giờ con chia ra mỗi người nhà 2 tháp, con chia ra 16 tháp, con chia ra mỗi đứa 2 tháp, mà những còn đủ màu luôn, đẹp lắm. Thành ra con mang ơn thầy hiền trì lắm.Cũng nhờ thầy như vậy mà tụi mấy đứa con nó cũng tin tưởng, nó cúng kiến mỗi ngày, cúng Phật mỗi ngày luôn. Cảm ơn thầy nhiều, cảm ơn thầy hiền trì nhiều. Con mang ơn thầy hiền trì trong lòng ngoài là vậy đó. Mỗi khi nhắc tới mấy đứa con là biết thầy là thầy sát, kêu thằng thầy xá lợi không? Mô Phật.阿弥陀佛，师父，我非常的感激贤持法师。很多年以前，我在考虑，我想到了，我和师父有一次一起在路上去见贤持法师，他给了我舍利子。那一天我非常的感激，我在回到家的时候到了晚上的12点，我看着舍利子，我向舍利子顶礼，一直到早上的3点钟。然后呢，在白天的时候我去了万佛城，在那个时候我有一个机会能够看舍利子。
但是并不是很彻透彻，只是经过他给了我舍利子，我非常的开心，我不断的我把舍利子供在我的佛台上，不断的看，后来舍利子又生出了很多的舍利子，我把他们分开分给了我八个孩子，他们每一个人都有一个塔，现在呢有16个塔，我把他们分成同等的多少，一直到今天我都非常的感恩他，因为我的孩子们由此升起了信心，他们每天向舍利子供养，他们也感恩老和尚贤持法师，每一次他们讲起他的时候，我的孩子们都把他称作舍利子和尚。师父说，哇，这是奇迹，舍利子就是这样凭空的生出了更多的舍利子，这只发生在其他人那里。几百粒新的舍利子，本来是几粒舍利子，然后又生出了几百粒舍利子。这位女士有福报啊，你会把他们带到净土去吗？好的，金林寺。không biết Bồ Tát hay là thần nhưng mà ổng là trách nhiệm về giữ xá lợi Phật Thích Ca đó. It's a Bodhisattva. Nhiều lần ổng nói với tôi là mỗi cái. 这是菩萨。Mặc chùa nào cá nhân nào có xá lợi nào là do ông đó chứ không phải là do tôi. Cô Thanh Hương là cô có theo tôi biết là cái phước của cô thì Phật cảm ứng đến với cô và gia đình cô. Tôi chỉ là cái người mailman đưa thơ thôi.Và cái người mà đưa cái đó tới đâu là do cái vị Bồ Tát mà giữ xá lợi Phật đó. Ngài nói với tôi là Ngài phát nguyện là Phật nước bạn này Ngài giữ xá lợi. Và ai giữ ngôi nào bao nhiêu là do Ngài. Thì có một lần tôi hỏi chứ con tin Ngài, con tin xá lợi nhưng mà con đem qua Mỹ làm sao người ta tin. Làm sao con chứng minh người ta. Thì Ngài mới rầy tôi, Ngài nói cái không phải việc của ông. Ông chỉ đem đi thôi. Còn linh hay không có chuyện đâu của tôi.Thì có một lần tôi lạc qua bên Nhật, tức đi cái chuyến bay tôi là Sài Gòn, Taiwan và San Francisco. Thì bay gần tới Đài Loan thì nó quay, còn nửa tiếng nó quay trở về Tân Sơn Nhất. Thì đi sáng hôm sau lại tới Nhật Bản thì một ngày đầu có phi trường Nhật Bản. Thì ngày về ngày nói là hàng chục ngàn dân Nhật mà bị thương mà chết, họ vô lễ lại xá lợi trong phi trường đó.Họ trở lại những hình xước mà trước khi mà bị thương và đứt đầu lòi ruột họ trở lại hết. Và từng rút do chư thần dẫn tới. Thành ra nó lạc như vậy cũng không phải là ý nguyện của tôi. Mà do ơn trên tâm bảo hay là chư thiên gì đó tôi không biết. Thành ra kinh nghiệm ở đây cô Thanh Hương nói với người đây tôi có nhiều người tôi gặp. Quý vị có là do cái phước quý vị. Do sự tôn kính cái phước vậy là gia đình hoặc là gì đó.Rồi cảm ứng Phật, rồi mấy vị đó người ta đưa tới chứ không phải là do tôi đâu. Tôi chỉ là người mailman thôi. Tôi xin hết. Và quý vị ráng giữ giới thì nó sẽ còn. Nếu quý vị phá giới, phạm giới mà không sám hối đó. Có nhiều người tôi biết, có nhiều cái chùa ở Việt Nam, ở Sacramento này nè. Đi mất luôn, còn cái tháp không. Quý vị cẩn thận.So I would like to share with you all my. 我想和大家分享我的经历。我很幸运，我碰到了这一个人。我不知道
他是一位神还是菩萨。师父纠正了我，他是一位菩萨。每一次我遇到他，他告诉我，这一个世界的娑婆世界的每一个人所拥有的舍利子都是来自于他，他是照顾佛舍利子的那一位。舍利子属于你，是因为神通的感应，是因为你而不是我，我只是把这个舍利子运送给了你。所以他告诉我，他发了愿，所有佛的舍利子他是负责来照管的。每一个人能够有多少舍利子，能够有何种舍利子，都属于他照管的范畴。当我跟他讲我把舍利子带到美国的时候，我不知道美国人相不相信佛的舍利子。他骂了我，责骂了我，说把舍利子带到美国来是你的工作。有没有感应，相不相信是我的工作。所以 有一次我有进行了一次旅行，从越南回来，从西贡到旧金山直航，但是出于某种原因经停了日本。我听说有成千上万的人，日本人组团去拜谒舍利子，那些身体有不健康状况的人，他们拜谒了舍利子，那么就得到了治疗。所以我的这个飞机能够停留在日本是有原因的。所以舍利子是你们自己的福报，并不来自于我，所以你们应该持戒，每天持戒忏悔。我知道在圣何塞有一个人，他的舍利子都消失了，他的舍利子塔空了，所以小心。师父说要记录在案，你非常的特别，你知道为什么吗？那是因为你有舍利子。当我在我的中国师父的寺院里的时候，我并没有舍利子。我记得他的一位大护法是一个香港越南女士，她嫁给了一位医生，他给了她很多的钱，帮助她买了很多的寺院。他很自豪，他在长滩圣寺旁边有一所房子，在这所房子里他有一颗释迦牟尼佛的舍利，他不允许人们来看这个舍利，来观瞻拜谒这个舍利，他觉得他们不配。释迦牟尼佛的一颗舍利，你有300个，对吗？那么也许这是假的。看一看你们的福报，所以这是我的意思，你们非常的特别。我不知道你们为什么有这么多的福报，我并没有多少福报。Amazing. Okay, enough relic thing. The more 非常不可思议。讲舍利子讲的够了。我们讲的越多，那么人们就越来越相信这是假的。
他们觉得真正的修行者只有一两颗，我们有几百颗，几千颗。Wow, it's just like they move around as well, yeah. Wow. 他们还会换地方。Okay, let's hear from the Catholic. 好的，让我们来听一听天主教徒的发言。第四号，谢谢师父，贤持法师。贤持法师，我记得在很久之前，当你最初来到庐山寺的时候，你还不是一位出家人，你是一位居士。你来参加师父主持的一个星期的禅期，我记得你坐在前面最右边的位置上，你非常的勤奋。我记得当你离开的时候，贤持师父跟你告别，然后你回到了，然后师父又回到了食堂。你们知道这个，他说你们知道这个圣何塞的这个人吗？他说他要把他的舍利子收藏给我，这是非常好的。我知道他是一个诚实的诚恳的人，他要开七个半小时才能回到家，他也许会改主意，他要改主意也是可以的，你知道他是可以变心的。但是仍然他有这样的想法是非常好的。我如果记得我的记忆是准确的话，后来几个星期之后，贤持法师跟师父打电话说，你什么时候来取舍利子？然后师父说，哦，这是真的了，我们要照顾这些舍利子。也许呢有几个人开着车去恭请舍利子。我记得当时贤持法师是一个居士，我们去他那里恭请舍利子，非常的是非常了不起的经历。我自己刚刚，当时我刚刚成为一个佛教徒，师父说我当时缺乏自信，这不能是真的，他们怎么会想起来把舍利子给一个不明默默无闻的僧人呢？天主教徒说，哦，非常愉快的能够和你一起工作，师父说不要死在韩国，要回来，能够和贤持法师一起工作，能够和舍利子一起工作是非常美好的经历，看起来不像是真的。所以你不能够说韩国的弟子们在他将要离开韩国的时候非常诚恳地邀请他留下来，而我们说你们真的这么想要让他回去吗？我们可以和所有其他的寺院一起分享贤持法师，对我们来说是一个很大的荣幸，你能够有机会亲自教他们。你在那里主持了念咒课，他们每天都在等着你的念咒课，他们非常感恩你给他们上了课。而我们这三个人能有机会和你坐在一起，听到了你关于舍利子的各种问题，我们的集体记忆会记得这些事情，我们不会忘记的。所有这些和你在一起的时刻，我非常的感恩，非常感谢你。Any more mushy people?还有没有更多的人要表达他们的情感？感恩很少说话，他想要跟老住持讲一点话，要不然就来不及了。
có cái lời gì mà con biết nói nhiều, nhưng mà con chỉ rất là cảm ơn Thầy. À, Thầy cũng có tặng cho con những ngôi chỗ lợi con đã sanh ra. Và Thầy cũng chỉ như những thằng chú con học. Thì con cũng có những lời cầu nguyện cho Thầy. Đi đại hàng thượng lộ bình an, giàu giàu sức khỏe, sống lâu trăm tuổi. Để mà dạy dỗ những Phật tử ở đây, những cái Phật Pháp tu hành. Đó là những lời con mong muốn. A Di Đà Phật. Cảm ơn Thầy. Con hết. Amitabha, 师父，我没有太多的要讲，我只想说，我非常的感恩，贤持老和尚也给了我舍利子，舍利子也生出了更多的舍利子，这也，他也教了我咒，念咒，我只想告诉他，一路平安，我恭祝他健康长寿，这样他能够教韩国人，引导指导韩国人。阿弥陀佛。好的，还有没有其他人？第七号。Hello， 摩佛提。Con nhớ nhiều năm trước chuyến đó đi chung với Thầy mà đến San Jose thỉnh xá lợi mình cũng đâu có biết thỉnh xá lợi là được bao nhiêu đâu. Ai ngờ tới cái chỗ đó thầy hiện trì ở chỗ đó một cái xe ga nhỏ thôi, thấy vô thấy cũng tội nghiệp lắm, tùm lum tà la. Ngó vô lát mở cái màn ga, trời ơi mới cảm giác một kho châu báu. Hết biết tưởng tượng con ngó con cũng chân hững luôn. Trời ơi, sao nó đẹp quá mà nó nhiều quá, nhiều quá. À, vậy nhờ từ chuyện đó tới giờ con mới biết là bây giờ con mong chuyến này Thầy hiền trì qua Hàn Quốc đi. Bình an về vì mày trở lại Mỹ. Tu với chúng con chứ đừng có bỏ chúng con. Mô Phật. Oh, sorry, it was hard. 阿弥陀佛，Master. 阿弥陀佛，师父。I still remember that trip. 一段时间以前，我仍然记得那个旅程。We went to Master. 我们去了老和尚法师。Collection of the relics. I don't know.How much relic that he have? 的舍利子收藏，我不知道他有多少舍利子，但是当我们来到他的住址的时候，有一个很小的车库，但是门打开之后呢，那是很多的宝藏。当时我屏住了呼吸，我说：“哇，怎么能够？”有这么多的舍利子，如此的美丽，这是宝贝。贤持法师，你去韩国，那请安全的回到美国来，不要让我们孤单。师父说好的，谢谢你们这些充满感情的。讲话，谢谢老和尚，明天见。谢谢各位，我们因为你们的充满感情的讲话，我们的日程向后推了，我们现在做五供。